Ӏабдул-Межид волчехь тховса самукъане дара. Чоь юьззина хьеший бара цуьнан хӀусамехь тховса. Дуучух, молчух юьззина стол а лаьттара. Бешахь лелха а лелхаш дечиг догара. Яйчуьра хӀинцца схьаяьхна Ӏа а гӀуьттуш лаьтта котамаш а, галнаш а гича а вузар волуш хазира. Царна улле берамаш хӀиттош, тагнаш чу чорпанаш юттуш хӀусамнана а хьийзара. Яхийта вешаш яра хьашта. Ӏаьнаш шийлачу буса беттан серлонехь гуш болу кхеран туьнтаг чуьра стигал хьаьдда кӀура а хетара шатайпа самукъане. Амма кхеран самукъа даьлларг шаьш цхьаьнакхетар дара. Мартан чохь юьртда Лайла СССР-ан коьртехь Брежнев волу хан яра иза. Цара адам даха дуьтура. ХӀора бӀаьста бригада оьций Алтайский край шабашке воьдура Ӏабдул-Межид. Шелонга леш цигара цӀа воьрзий, онданиг говр оьций, деха Ӏа хьуьн чохь доккхура и даккхий ханаш Лайлахула текхош. Цуьнан тоьла а яра ломахь. Ткъа тахана генарчу махкара цӀа ма кхаьччи, ша гуттар а ма кхайкхара, шена могӀарера нах схьакхайкхина кхо. Мока, Абу-Хьасан, Овка, Шалман кхаъ хир бу хӀара цӀа веана. Дууш, молуш, хилларг, лелларг дуьйцуш, хӀорш Ӏашшехь хан яйлара. Амма кхеран цхьаьнакхетар гуттар а сахиларна дора. Цундела цхьа а сиха вацара дӀаваха. Шалман, хьешех цхьаьнгге вистхилара хӀусамда. Хьо вен гӀиртина Сталин велла, ткъа хьо-м шек дӀа а вац. ДӀаалахь, цу Делан мостагӀна уггар ца дезна илли. Ӏабдул-Межидан дехар кхочушдеш шена кӀоштахь бовзуш болу кехат ма дара, карийцара юьртахочо. ХӀоранна дӀаяхана хан карлаелира. Ӏедал карзахе боьха долу хан яра иза. Сил сов безачу махках а баьхна, хӀаваъ санна оьшуш йолу маршо а хьаьшна, сий лакхара лоьруш болу сийсаз а бина, шийлачу Ӏайсинчу Сибрех эрначу аренашка баьржинера нохчий, кхин цкъа а шайх къам ца хила а, шайна мохк ца хила а кхел йина. Амма дай баьхначу меттигах бохийна лелаш болу нохчий дайша хьехначу доьналлех боха дагахь бацара. Уьш синан семан тӀера дӀа ца бовлийта, шаьш болболчохь къоман бераш а хилла, Ӏеламнах а, къаной а хьийзара. Иштта цхьана суьйранна Шалман вехача, вехача аьлча а, хӀаллакьхилла охкавоьссинчу Семипалатинский затоне кхаьчнера Алматара дешна нах. Мел хала хиларх аьтто лохура цара шайн къомах нах кхиссинчу кхача. Уьш бистхилла а бевлла, даймохк хьехош дагалецамаш чу гулбелларш бевлча, бухарчех воккхагӀволчо элира: «Шуна Дела реза хуьлда, вай-м Дала мукъалахь цӀа доьрзур ду, хьалхарчуьра мерза Ӏийр ду. ХӀинца хьешийн жима дог оьцу Шалмане илли алий-те вай?» Баккхийчарна хьалха бӀегӀе ца хеташ юхавоьттура хӀинца ишколе йоккху хан йолу кӀант, амма гӀуллакх ца хилира. Шалмана ша яздинчу дешнашца шен къомехь болу бала белхира. Цу дешнаша Шалмана карара пандар белхира, пандаро ладугӀурш. Цхьа воккха стаг вукхарел веха Ӏийра, воьлхучуьра юха ца верзалуш, уллерчаьрга бехк луьйчу корта а таӀийна. Милкаил яра цуьнан цӀе. Бамтуьртара цӀера а вара. ШолгӀачу дийнахь илли аьлла Шалман а, вилхина Минкаил а лецара. ЧӀогӀа йиттара Шалман, и илли Ӏеламнаха алийтина хьайга ала бохуш. Кхетам чуьра валлалц йиттича, кхачо ца хуьлуш, хи тухий кхетам чу вало сихлора, тӀаккха юха а еттара, кӀадвелларг хий ца луш. Уьш я жӀаьлеш ала а, я кхин муьлххачу экханан цӀе тилла а хьакъ йоцуш боьха хӀуманаш яра Делан мостагӀий. Амма жимачу кӀентан доккха доьналла тоьара стогаллех ца воха. Цо цхьа а бехке ца вира. ГӀуллакх суьде кхечира. Верховный суд Казахской Советской Социалистической Республики за антигосударственную деятельность приговаривает к высшей мере наказания расстрелу, чомал ваханера суьдхо. Амма цо дуьйцучух воккха стаг ца кхетара. «Шалман, хӀун боху цо?» — хаьттара къаночо мелла оьрсийн мотт бевзачу кӀанте. «ХӀинца хьайна ма-луъу велха мегар ду боху», — велар кхеш жоп делла кӀанта. «Вен кхел йина вайшинна». «Шалман, воха ма вохалахь, кхел йийр Дела ву хьуна», — элира вилхинчо. Жимма Ӏийна шайлахь цхьацца къамелаш дина, сацам хийцина хилар схьакхайкхира суьдо. ХӀинца кхин хӀун дийр ду шаьш, боху цара, юха а хаьттира Минкаила. Тоьпаш тохар меттана 25 пхи-шераш туьйхира вайшинна. Цул тӀаьхьа пхи шо поселенехь даккха дезар ду, кхин пхи шарахь куьг бакъо хир яц боху. Хан Дала тоьхнарг бен яц хьуна, са ма гатделахь, Шалман, доцца хаьдира воккхачу стага. 1948-гӀа шо дара иза. Пхи шо даьлча цӀийх Ӏебаш воцу Сталин велара. Кхин а ши шо ах шо даьлча, хӀара шиъ набахтера, ворхӀ шо сов хан яьккхина, аравелира. Амма илли дегачара Шалман лаьттачи а ца сецара. Шалмана кест-кеста дуьйцура ша бухта ванина кхаьчнийла а, илли бахьана долуш валийна а хиъча. Цигахь дуккха а йолчу набахтехь цхьанне чохь волуш волчу нохчичо динарг. И илли са ца дай, хӀара жӀаьлеш вайх кхарда ма делахь, аьлла тӀеяздина кехат а, диканиг кехат бан-дар а байтинера цо, ша волчу набахте, олура Шалмана. Массо а ойланашка вахана, тап аьлла хӀоьттина тийналла ях ца елара Ӏабдул-Мажидан хӀусамехь. Ша караэцна бан-дар озийра Шалмана. Ва ма Ӏуьйре яра хьо ша йоьхна еанарг, ва ма суьйре яра хьо ша йоьхна еанарг. Вешин йишин дан дола доцуш, йишин вешин дан дола доцуш, денийн доьзална дан дола доцуш, доьзална денийн дан дола доцуш, ва ма зама яра хьо ша йоьхна еанарг. Шалман чӀогӀа мел эли а, бан-даран белхар чӀагӀлора, цунна тӀаьхье ладугӀучеран бӀаьргаш, дегнаш боьлхура. Ва ирсехь Ӏа стигалара дашо малх, комендатуре куьг язъян бахах ца безехьа, буьжуш, гӀоттуш а Сталине хеттах ца дезехьа, цу Делан мостагӀо махках хьо баккхарна кхерах ца дезехьа. ЦӀеххьана шен узаме дирзина илли хадош мохь туьйхира Шалмана. Даймахкахь вехаш волу стаг сингаттаме муха хир ву, вежарий, яхийта дӀатохал и вата. Самукъане боьлу пандар карахь халхаран бал дӀаболийра Шалмана. Елисаев Аламат. Суьйре яра, ма Ӏуьйре яра, колхозан хьаьтташкахь собрани хуьлу аьлла, цига вай дӀагулдина Ӏуьйре. Кхана лерачу дийнахь шаьш динчу шайн махках шу довла деза аьлла, и вайга схьакхайкхийна суьйре. Баккхийчу нехан тоба ша къастийна суьйре, кегийчу нехан тоба ша къастийна суьйре, и зударий, бераш шийначу маьхьарца шу дийзина суьйре, ма суьйре яра, ма бале яра хьо. Ма суьйре яра, ма бале яра хьо. Ма Ӏуьйре яра, колхозан хьаьтташкахь вай дӀагулдина Ӏуьйре, колхозан хьаьтташкахь вай баккхий нах вовшашна къиндера бийла Ӏуьйре. Вай баккхийчу наха, вай кегийчу нахе шу вовшашна къиндера довлийша баьхна суьйре, ма суьйре яра, ма бале яра хьо. Ма суьйре яра, ма бале яра хьо. Ма суьйре яра, и судобекарш тӀетитта яьлчи, ваьш дина, ваьш леллачу ДегӀастана букъ берзийна вай дийла делла суьйре. Машена цу танци вай кхаьчна дойлчи, шелонна, мацалла тӀетовжа да воцуш, вай готте хьовзийна суьйре, ма суьйре яра, ма бале яра хьо. Ма нисъелла вайна. Ма суьйре яра, мохь тоьхна машенаш, вай юйла елчи, бехачу цу новкъа вай дуьйладелла суьйре. Сийначу Сибарех вай кхаьчна дойлчи, шелонна мацалла тӀетовжа да воцуш, вай готти хьовзийна суьйре, ма суьйре яра, мусихӀа йицъелла вайна. Суьйре яра, хийла да-нана делхийра. Хьо хьаьжчи вайна гу, башдекъий ламанаш, ламанах духтуьйлу шал шийла шовданаш, цу нана ДегӀастанах тхо къастуш ву аьлла дийкар шу, шу Деле доьхуш дийкар. Хьо хьаьжчи вайна гу, башдекъий ламанаш, ламанах духтуьйлу шал шийла шовданаш, цу нана ДегӀастанах тхо къастуш ву аьлла дийкар шу, шу Деле доьхуш дийкар. ХӀай Дала стигала гӀула лела кхоьллина тӀам зийна олхазарш, цу нана ДегӀастанах тхо къастуш ву аьлла дийкар шу, шу Деле доьхуш дийкар. Хьо хьаьжчи вайна гу, ва яккхий хьаннаш, цу нана ДегӀастанах тхо къастуш ву аьлла лестар шу, шу Деле доьхуш лестар. ХӀай Дала, воьду дашо мах, цу нана ДегӀастан чу кхочий хьо. Хьо цу ДегӀастан чу кхачахь, Дала къайле цӀанйойла церан массо а ойла яьшка, хьан гӀийла уммат хьоьга гӀийла кхойкхуш доьлхуш ду ала. ХӀай Дала, хьоьга, хӀай Дала, хьоьга гӀийла кхойкхуш доьлхуш ду ала. Кхета, кхетий хьо дашо малх, чу бу да боьда хьо дашо малх, ва ирсе хьо дашо малх, кабинда тури куьг язда бу ца бохе. Ва ирсе хьо дашо малх, ца бечи мегар дац ца бохе хьоьга.